Aengx daaih taux naaiv daaih gaeqv hlauv-mbiaeqc naaiv daaih loh, taux janx naaiv daaih ih hnoi daaih zorqv wuov njimv zueiz lo haaix nor. Ninh mbuo maaih njimv zueiz camv, maaih hlauv-mbiaeqc camv, maaih ziex nyungc ga'naaiv nyei. Gaax zuangx jienv huaav nzueic gorngv mangc gaax. O, nzueic dingc. Yie oix gaeqv deix naaiv, nduov wuov deix ga'naaiv hnyungx naaiv, yie oix gaeqv deix dorh nzuonx mingh zuangx mangc gaax. Ndau maaih dorv yaauc gorngv. Ziangh jienv naaiv daaih yie bieqc gu'nyuoz mingh ceiv daaih. Dorh dapv jienv mbuoqc dorh jienv nzuonx mangc gaax. Naaiv mbuo gengh zuangx naaiv ga'naaiv maaih ga'naaiv camv gauh lorqc ninh mbuo zuangx. Zuangx deix ga'naaiv, zuangx lauh daaih. Mangc gaax deix hlauv nzueic gau. Ga'naaiv hlo gau, hlauv hlo gau, nzueic gau mangc gaax. Aengx daaih taux naaiv daaih gaeqv hlauv-mbiaeqc naaiv daaih loh, taux janx naaiv daaih ih hnoi daaih zorqv wuov njimv zueiz lo haaix nor. Ninh mbuo maaih njimv zueiz camv, maaih hlauv-mbiaeqc camv, maaih ziex nyungc ga'naaiv nyei. Gaax zuangx jienv huaav nzueic gorngv mangc gaax. O, nzueic dingc. Yie oix gaeqv deix naaiv, nduov wuov deix ga'naaiv hnyungx naaiv, yie oix gaeqv deix dorh nzuonx mingh zuangx mangc gaax. Ndau maaih dorv yaauc gorngv. Ziangh jienv naaiv daaih yie bieqc gu'nyuoz mingh ceiv daaih. Dorh dapv jienv mbuoqc dorh jienv nzuonx mangc gaax. Naaiv mbuo gengh zuangx naaiv ga'naaiv maaih ga'naaiv camv gauh lorqc ninh mbuo zuangx. Ninh mbuo maeqv mbiaeqc loh. Lorz duqv i ziex norm mbiaeqc daaih maeqv mbiaeqc. Mv nzunc se ganh hlo duqv dien hnoi. Mv nzunc muangx gorngv faix haic mbuo mv longc. Gaeqv duqv i ziex norm, mv duqv camv. Maeqv daaih nor, i ziex norm njiec dorn. Dangh mbuo daaih caux jienv nyanc oc. Dangh ninh mbuo bietv ziangx zouv ziangx daaih caux jienv nyanc. Mv buatc benx, sieqv mv duqv ninh mbuo. Daaih hnangv nor gatv daaih naaiv. Gorngv gaax mv ziangx mbuo maeqv mbiaeqc zouv daaih nyanc liuz, hitv deix daaih ndamv muonz jiex deix mienh loh nzuonx loh, nzuonx California. Zanc naaiv yiem Florida, Riverview yiem naaiv. Laengz zingh meih mbuo gan jienv daaih mangc oc. Tov Ziouv lengc jeiv nyei ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mangc nyei mienh, yietc zungv mienh muoz-doic. Thank you so much you are watching. So God be blessing to all you are watching, helping me. Thank you so much. You have good one.